Si è metude a polsâ intal jet. Sì, va là, viodî la none. Va là se li che al è cualchidun. La none? Ma podarès vignî scuindude la storie da strade. E dîi che par tornâ jù e à di fâsi altris 5 chilometris di cjaminade. E vignarès un colp e mi liberarès di jê. Siôr Berto, bundì. Bundì, bundì. Bundì. A cui che al è di vignî un colp? A dî, sù, stavi pensant a vosaltri. Ma parcè stâial chi dentri, vuê che e je une biele zornade? Pues lâ a fâsi une cjaminade fûr. Che nol stedi a cjacarâmi di cjaminâ, parcè che gracie a la mê femine o ai za dât trops piês. No va masse d'acuardi cu la sô femine, isal vêr? Ma interessial verementri dal nestri rafuart? No, no, al jere just par cjacarâ, sa. No je che mi fasi afârs dut ce che al ven in cjase. Ancje jo no voi tant d'acuardi cu la mê femine. Ah no? E parcè? Cuant che o jerin jù in citât cul albergo, no vevin masse timp par stâ insiemi. Jo o jeri impegnât cul albergo, dut il timp che vignive. E jê e jere dut il timp li sul celulâr, messagjins, gjoghets, Facebook. Facebook? Sì, sì, Facebook, Facebook, chê robe li. E insome, o vin finût par no cjacarâsi, eco. Brute robe, brute robe. E dopo jê e faseve dute la spavalde cui oms che a vignivin tal albergo. Brute robe ancje chê chi, eh? Sì. E alore mi soi cjatât un pôc mâl, no? E mi cjatave vie ca mio a mangjâ la Nutella cu l'aceton, doi vasûts par setemane. Dai, doi vasûts, sù. Tipo 150 grams! Ma lu aial provât a cjalâ? Ai vasûts di Nutella? No, le sô femine. Ah, no, no, no. Ma mi è vignude la stupende idee di tirâsi un albergo sù. Atimât. Forsit no je stade une stupende idee. No je propit dute le int che a ven là jù, eh, no je mighe, sì, no je tante int che a ven. Se scrivessin une miche plui grande, che si pues rivâ ancje in machine, forsit. Comunque, cumò o vin plui timp par stâ insiemi, plui timp par cjacarâ. E jê no je dut il timp li, dut il timp sul celulâr, cui dedûts. Vûl dî che le à fate la sielte juste, no? No, che al viodi, no sai, no sai, no sai. Ogni dì, ogni dì mi rinface di vê le patate ca sù. No si pues dâi tuart, eh. Ma alore, di ce bande stâi? Di nissune. Al è da pôc che o ai imparât a fâmi mei afârs. Comunque, la depression no mi è passade. Continual a mangjâ Nutella? No, caro, o ai tacât cul taiut. Viva! Ah, ecco. Ecco là che tu eri finît. Mi à bisugne di lavôrs di fâ, eh? Che podaressis fâ ancje tu. Sì, forsit o podarès, ma no ai voie. Di sigûr, al è miôr stâ li a smatacâsi dut il dì la muse. Ma chel ca no isal l'ultin numar di HC? Mi plâs tant la serie A cjase di tô agne. A mi mi plasarès che tu vedis a stâ a cjase di tô agne. Chê muinie dal convent, no sai, forsit la finirà di rompî lis scjatulis cun mê fie. Eh, jo o larès ben volentîr a stâ a cjase di mê agne, ma chê di mê re, e sôr dal barbe Tilio e fâs il cjaçadôr, e magari ti tirarès une biele sclopetade da punizion. Salve. Oh, bundì. Bundì. Bundì, bundì. Stêso fasint une riunion? Oh ben, plui che riunion, mi somee une consulence coniugâl. Mi sintî alore. Prego, prego. O varès voie, prossimamentri, di fâ une biele cjaminade. Cui mi conseial? Ben, Fabio, come prime zornade i consei di lâ a fâ il zîr dal lagh. Al è cussì romantic. Interessant, sì. O varès voie di vê un pôc di compagnie, jo. Oh, dai! Jo o disarès di une altre bande, par plasê. Cuant che al è il cjaçadôr. Se al à voie di vê un pôc di compagnie, in chest moment jo no ai propit nuie di fâ. Se al è par chest, tu no tu âs mai nuie di fâ. Comunque, ecco, come seconde zornade, al pol ancje lâ a fâsi dut il troi de Cjavre, fin in paîs. Benon, cussì dopo tu sarâs tu a clamâ barbe Tilio, che ti tiri un colp cu la sclope, par fâle finide. Oh, mama, ciao papà. pianificant la zornade. Plasê, mi clami Alessandro. Tu? E jo o soi Rita. E se no tu tens lontans lis manatis di mê fie, ti siguri che o impari daurman a doprâ la sclope. Mame! Mi clami Martina e no sta a cjase mê mari, eh. E je un pôc ruente, ma no je triste. Sarà. Jo o voi a fâ il zîr dal lât. Ce dîstu di fâmi compagnie? Mi àn dit che al è romantic. E po, cjase nove, viodìn di meti lis robis in clâr. Tu, tu âs di stâ almancul a 100 metris lontan di mê fie. E se cussì nol fos, ti fâs fâ jo il troi de cjavre. Ma no in 3 oris, in 3 minûts e a rondolons. Cjaro? Mame! Tu tâs e va a viodi di tô none, che e sarà ore di cambiâ il panolon. Avanti! Tu, avanti a fâ il zîr dal lât. Tu, tu sì, ma mi racomandi, eh. Sta une vore atente a no colâi dentri, par sbalio. Marti? Alex! O soi propit contente che tu sedis vignût ca sù. Par te, Martina, par te, no podevi pierdi une ocasion come cheste par podê viodi e stâ un pôc insiemi cun te. Finalmentri. Graciis. Ma no lu fâs dispès. Ancje cumò no savevi ce scuse inventâmi par distacâmi di mê mari. E ce ti sêstu inventade? Che o lavi a viodi de none. Martina, no podìn continuâ cussì. A son doi agns che o lin indenant in cheste maniere. Sì, lu sai, ti domandi un pôc di pazience. Tu sâs, mê mari. Tô mari, tô mari, ma ti rinditu cont che si viodìn cul contegotis? A voltis si passin plui di 20 dîs cence viodisi. E mancul mâl che e ven tô none da nestre bande, che ogni tant si invente alc par fâsi vignî fûr, cussì almancul o vin mût di viodisi il muse. Tu âs reson, o stin vivint une situazion fûr dal normâl. Fûr dal normâl, fûr da ogni grazie, eh. Ma jo o ai pôre, pôre par mê mari, che si sinti mâl. Martina, jo o soi stuf, o ai acetât di vignî sù fin chi e meti in pîts cheste bufonade par podê vioditi. Ma prime di lâ vie di ca tu tu âs di dî dut a tô mari. Cioè, jo o varès voie di sposâti, di viodi i fruts, di fruts che mi clamin papà, e no nono. Cuindi, o tu jal disis tu o jal dîs jo. Alex, jo ti vuei ben, tant ben. Ma se a mê mari i ven un colp. E adès o tirin chi fûr. Ma imagjine che... Dai, dai. No sta fâ cussì, che cuant che tu vais tu disis dut. Martina, tu sâs che o scherçavi, e tu sâs ancje che o soi masse inamorât, eh? E lu dimostrin chei doi agns passâts insiemi, cun tancj sacrificis che o vin fat. Ancje jo o soi cuete di te, Alex. E se tu tu vessis di lassâmi, jo no sai cemût che o reagjirès. Però cumò lassimi lâ, prime che le mame si sospetissin che e vegni a cirîmi. Va là, va là, prime che il cjapitani al mandi lis vuardiis. Alore. Bundì. Bundì. Bundì, Alessandro. Cemût ise lade la passegjade? Ah, ben, ben, sì, un biel zîr inte nature. Biel il lago, eh? Sì, sì. Ce pecjât che nissun al sedi vignût a fâti un pôc di compagnie. Parcè che jo o sarès vignude tant volentîr cun te. Savessis ce che mi plâs chel percors. Le nature, le pâs, il silenzi, dome i ucei che a cjantin. Beh, cui sa, magari tai prossims dîs une cjaminade insiemi o podìn ancje fâle. Ma Alessandro, no sta fâ miga passâ masse timp. Jo no soi une che e spiete a lunc. Va ben, mandi, a viodisi. Jo o soi simpri de opinion che i clients a van tratâts ben. Che o viodi ce biel macet di rosis che o ai cjapât sù. E je lade a defraudâ le nature, sì. Margheritutis, mughetos e je ancje une stele alpine. Ma jê e je super fortunade alore. Parcè? Cemût parcè? No cognòs le storie? Ce storie? No. Le storie, le storie dal fantan e de stupidute. No cognòs nissune storie, jo. Cheste fantate e je mute. More, alte, cui cjavei riçots, luncs, doi codins. Dome che puarine no jere tant a puest cul cjâf, capissistu? Disìn propit un ninin stupidut, eh? Ma jo ce centrio? Che mi lassês dî indevant. Cheste fantate no veve mai cjatât un morôs, capissistu? Ma e veve une voie di cjatâ un om par regalâi un pôc di amôr. Ce biel che al sarès regalâ un pôc di amôr. Che pensi che une dì e stave fasint une passegjade propit su chestis montagnis, parsore di chê maure vignude. Dopo? E stave pensant al so amôr, cuant che a un ciert pont si sint clamâ par daûr. Si volte e viôt dô voi che le cjalavin cussì. Verementri? Verementri. Une bestie cun doi cuars cussì. Sì, la veve, mi pâr, un stambec. Un stambec? Un stambec blanc. Ma blanc? Sigûr. Che dopo? Che pensi che dopo al à començât ancje a cjacarâi. Madonute, ce pôre! Al à començât a dî che lui al podeve esaudî il so desideri di cjatâ un morôs. Sì. E quindi? Tu âs di lâ a cjapâ sù un mac di roses, siet margaritas, trê mughets e une stele alpine. Ma cuant che tu lu âs cjapât sù, tu âs di lâ di corse viers il lât, sot dal pin plui alt dal lât. Buongiorno.